الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Къематдийнан билгалонех, къематде герга хиларан билгалонех иштта ю 17-гӀа билгало, иза ظهور الشرك في هذه الأمة, хӀокху умматехь ширк билгалдалар, ширк гучудалар нахана юкъахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла накъост вар ду ширк бохуш дерг. ТӀаккха иза уггар доккха а ду иза, и ширк дечу стага долу Ӏамал, йолу Ӏамал цунна юхуш ю. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Цара ширк дича, церан йолу Ӏамал йоьхна дӀаер ма яра боху. ТӀаккха цундела ширк дар иза уггар доккха а ду иза. Ткъа Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لا تقوم الساعة, къематде хӀуттур ма дац, حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين. Сан умматах цхьадолу тайпанаш мушрик нахана тӀекхиалц. وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان, къематде хӀуттур ма дац. Сан умматах долу тайпанаш, цхьадолу тайпанаш, цхьадолу племенаш, цара цӀуйшна Ӏибадат даллалц аьлла. ТӀаккха цо гойту, иза шеко йоцуш хила а хилла, иштта Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма-аллара, тахана а долуш ду иза. ТӀаккха Ӏибадат дар, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дар адамашна, жинашна, тӀулгашна, тӀаккха са долу хӀуманна, са доцу хӀуманна, массарна АллахӀ воцчунна, АллахӀ царна цхьаьна, я АллахӀ воцчунна Ӏамал, Ӏибадат яр, иза тахана а долуш ду иза. إن الشرك لظلم عظيم. Баккъалла а ширк иза инзаре доккха къа ма ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха уггар даккхий къиношах ду иза. ТӀаккха иза Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца ма-дийццара даьржина ду иза нахана юкъахь, тахана умматехь а и ширк. ТӀаккха доккха а ду иза, стаг динах аравоккхуш волу хӀума а ду, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дар, масалан, и ширк хуьлийла иза. Я, масалан, Дела вац бохуш, я Делаллехь, масалан, кхиниг цуьнца цхьабосса нисвар хуьлийла иза. И шадерг ширкаш ду, цу ширкашна дакъош доккха а ду, жима а ду, тӀаккха и хӀоранна а шен ширкан доккха, жима ширк, доккха ширк, церан шайн дакъош ду, церан шайн новӀаш ю. ТӀаккха иштта 17-гӀа, 18-гӀа, 20-гӀа йолу билгало иза Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу ирчалла нахана юкъахь яьржар ю, гергарло хедар, даьржар ду, вон лулахалла леладар хир ду. لا تقوم الساعة حتى يظهر الفحش والتفاحش. Къематде хӀуттур ма дац боьхалла, ирчалла, къинош ду-кх и. Фухьш аьлчи, маттаца деш долу къинош, дегӀан меженаш деш долу къинош, и шадерг цу юкъа ду. И къинош нахана юкъахь даьржалц. وقطيعة الرحم, гергарло хаддар нахана юкъахь даьржалц. وسوء المجاورة, тӀаккха вон лулахалла леладар нахана юкъахь даьржалц. И хӀума хиллалц къематде хӀуттур ма дац аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза тахана вайна гуш дерг ду. ТӀаккха вон хӀуманаш, къинош хуьлийла лелош долу, уьш нахана юкъахь даьржина ду. Хьарам дерг нахана юкъахь даьржина ду. Ирчо нахана юкъахь яьржина ю. ТӀаккха иштта Пайхамара аьлла: إن الله تعالى يبغض الفاحش المتفحش. АллахӀ Далла ца веза аль-фахьиш. Фахьиш иза вай ма-аллара, маттаца боьха хӀума дуьйцуш верг, мотт боьха берг, къинош хилар, ирча къинош деш верг ву. И деш волу, цунах дӀаийна бехвелларг Далла ца веза. Иштта гергарло хаддар Пайхамара дийцина долу. Иза а вайна юкъахь лелаш ду. Цхьана махкахь болуш вовшах тӀекхача а йиш йолуш болу нах а, уьш а вовшах тӀебоьлхуш ца хуьлу хьуна. Ши ваша вовшах къаьстий хуьлу хьуна, кхин гена вай ца кхийдичи. Йиша-ваша къаьстина хуьлу вовшах тӀекхача йиш йолуш, шадерг де йиш йолуш, цхьа дуьненан хӀуманаш бахьана долуш. Иштта лулахалла бохуш долу хӀума. Лулахалла лардеш дац. ТӀаккха иза лулахой хьакъаш кхочушдар, иза дӀадаьлла нахана юкъара. Вон лулахой дукха бу, наггахь бен дика лулахо нис ца ло. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачух дара: АллахӀца, къематдийнца ийман диллина волуш стага, цо лорийла шен лулахо аьлла. ТӀаккха ша волчу вен хьаша а лорийра. Вернее, ТӀаккха цундела гергарло хӀотта деза, лула хила лардан деза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а хьадисаш ду даьхкина: «Валлахи ла юъмин, валлахи, валлахи ла юъмин, валлахи ла юъмин», аьлла Пайхамар. Ийман диллина ма вацара кхузза. Мила хӀай Делан элча? Цо аьлла: «Аллази ла яъману джаруху баваикъах». Шен лулахочунна вочу хӀуманах, цунна вонах кӀелхьарваьлла воцуш волу, цунна вонах кхерамазаллехь воцуш волу стаг. То есть, нагахь санна, хьо хьайн лулахочух цунна цхьа вонашах хьо опасаться деш валахь, цунна маттах хуьлуш долу вонаш хуьлийла иза, цо шен цхьа белхашца, цхьа действишца деш долу вонаш хуьлийла иза, цунах хьо обезопасенный вацахь, ийман диллина ма вац хьан лулахо боху. Тахана дукха бу-кх иштта лулахой. Хьан чу веача, хьан чохь дерг девзича, и нахе дуьйцуш верг хир ву хьуна, хьуна букъ тӀехь луьйш верг хир ву хьуна, хьан сий тӀекхийдаш верг хир ву хьуна, хьуна ямарт хир верг ву хьуна, хьан даьхни хьокъехь, хьан доьзал хьокъехь, цунна зенах кхерамазаллехь вац-кх хьо. Иштта лулахой тахана дукха бу. И санна лулахой ийман диллина ма бац уьш боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть церан ийман кхоччуш дац, церан ийман дуьзина дац боху маьӀна ду иза. Иштта 21-гӀа йолуш йолу билгало къематде герга хиларна, иза дукха аьшпаш нахана юкъахь баржар, иштта дӀасакхоьхьуш долу хабар, дӀасакхоьхьуш долу дийцар, алар, иза тӀечӀагӀ ца дар, иза проверить ца дар эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, цуьнга и бух болуш ду я дац ца хьажар, иза къематдийнан билгалонах ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла: «Инна байна ядайи саӀати каззабина фахьзарухум». Къематде герга хилар, и тӀеда герга долчу хенахь, дукха аьшпаш буьйцуш нах хир бу шуна, ларлолаш царах аьлла. Иштта аьлла Пайхамар: «Саякуну фи ахири уммати унасун юхьаддисунакум ма лам тасмаӀу антум ва ла абаукум». Къематде герга долчу хенахь сан умматах нах хир бу, цара шуна къамелаш дийр ду шуна, шуна хезна а доцуш, шун дайшна хезна а доцуш долу. То есть и къамел сахьабашка деш ду. «Фа ийякум ва ийяхум», шу ларлолаш царах. Тахана мел дукха бу иштта къамелаш деш берш. Харц къамелаш дуьйцуш берш. Харц къамелаш дуьйцуш, динехь доцуш цхьа сказкаш юьйцуш ваха ховший. Вайна хезна а доцуш, я пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я сахьабашкара, я табиӀинашкара. Ӏамир ибн Ӏабдас баха, Ӏабдуллахь бин МасӀуд элира: «Инна шайтӀана ла ятамассалу фи сурати раджул». Баккъала адам, адамах тарделла шайтӀа догӀур ду шуна. Фа яътил къавм, нахана тӀедогӀур ду иза. Фа юхьаддисухум бил хьадиси минал казиб, харц дерг дуьйцур ду цо нахана. Фа ятафарракъун, цул тӀаьхьа нах дӀасакъаьстар бу. Фа якъулу раджулу минхум, церах цхьамма эр ду: «Самиъту раджулан аӀрифу важхаху ва ла адри масмуху юхьаддис». Суна хезара цхьана стага олуш, цунна юьхь ма евза суна, но цӀе ма ца хаьа суна цунна бохуш. Иштта, иштта элира цо бохуш. СубхьаналлахӀ, иза вайна тахана гуш дерг ду. Шена вевзаш воцу мила ву а ца хууш, цхьаммо цхьа аьлча и бакъ до-кх. YouTube чу ваххой цхьамма цхьа дуьйцу, кхечанхьа ваххой вукху важа дуьйцу, интернет тахана площадкаш ю шорта. Хьалха харц дерг дийцича, и харц дерг юьртахь ме ца хуьллехь, тахана дуьненна а дӀадаьржа и харц дерг. Ай къамел деш волчунна мел йоккха, мел доккха къа ду иза, ойла йича. Цуьнга ладугӀуш, цунна тӀаьхьа богӀуш болу нахе хьаьжжина, цунна подписчикаш эр ду-кх вай. Цуьнга хьаьжжина, цуьнга ладогӀаре хьаьжжина къа хир ду-кх цунна. Харц дерг дуьйцуш, доцург дуьйцуш, нахана харцо тӀекхуллуш, иштта болчу нахана. Ойла йо ахь тӀаккха. Мел даккхий къинош ду тахана вай заманахь иштта хила мел дукха атта. Мел чӀогӀа и къа хила атта ду тахана. Ахь цхьаьнгга цхьа хӀума яхьийча, и цо кхечунга, кхечунга, кхечунга иштта дӀайохьуьйтий, дӀасадаьржа иза. ГӀийбат хуьлийла, аьшпаш хуьлийла иза, доцург дийцар хуьлийла иза. И цул совнаха и дӀасадаржар-м хӀун дара хьуна, и бакъдеш болу нах хуьлу. Цкъа а и стаг шена гина а воцу, шен мила ву а ца хуу, шен хӀун ду а ца хууш ву. Иштта аьлла Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас: «إن في البحر شياطين مسجونة». Баккъалла а хӀорда чохь дӀадихкина шайтӀанаш ду. «أوثقها سليمان». Сулайман-пайхамар дӀадихкина. «يوشك أن تخرج». Герга ду уьш арадовла. «فتقرأ على الناس قرآنا». Нахана цу шайтӀанаша Къуръан деша аьлла. И Нававис аьлла, цуьнан маьӀна хӀун ду? «تقرأ شيئا ليس بقرآن». Къуръанах доцуш цхьа хӀума доьшур ду цара, «وتقول إنه قرآن», и Къуръан ду бохуш, тӀечӀагӀдеш. ХӀунда? «لتغر به عوام الناس». ХӀумма а ца кхеташ болу нах Ӏехабан. Пайхамар: «عليكم بالصدق», аьлла, бакъне. Баккъалла а бакълеро дикане дуьгу. Дика Ӏамало ялсамане вуьгу. Стаг бакълуьйш, даим бакълуьйр ву иза. Бакъдерг дийца гӀерташ, и бакъдерг хоржур ду цо. «ويتحرى الصدق». Ша олучу хенахь бакъдерг ала гӀерташ, ша дуьйцучу хенахь бакъдерг дийца гӀерташ хир ву иза. И харжа а хоржуш, талла а толлуш, бакъ дуй техьа иза олуш. Иштта хир ву иза, «حتى يكتب عند الله صديقا». АллахӀан гергахь сиддикъ ву аьлла дӀавазвер ву иза. Сиддикъаш вайна ма-хаъара, шухӀадаашал беза бу уьш, шахӀидашал даже. «وإياكم والكذب». Шу ларлолаш харцдерг дийцарх, аьшпашах. «فإن الكذب يهدي إلى الفجور». Харцдерг дийцаро стаг къиношка вуьгу. «والفجور يهدي إلى النار». Къиноша стаг жоьжахате вуьгу. Стаг харцдерг дуьйцуш, и харцдерг леха а лоьхуш, харжа а хоржуш, иштта и харцдерг лоьхуш лелар ву иза, Далла гергахь дӀавазваллалц каззаб ву иза аьлла. Каззаб ву иза аьлла дӀавазвер, то есть харцдерг дукха харц дуьйцуш волу, аьшпаш буьйцуш волу стаг ву иза аьлла дӀавазвер ву. Цундела иза мунепикъийн сифатах цхьа сифат ду иза. «إذا حدث كذب». Ша харцдерг дуьйцу, ша къамел дечу хенахь харцдерг дуьйцу цо. Цундела и аьшпаш, стаг аьшпаш буьйцучу хенахь, Дала вай дегнаш чохь иштта дина-кх и цу стагах цхьа шек воккхуш. И аьшпаш дукха буьйцуш волу стаг, и цо дуьйцуш дерг цхьа бер хуьлу кхаа деана, ша цхьа ца дина долуш хӀума дийцаш, шех цхьа самукъадалийта гӀерташ, и тайпа хуьлу цхьаболу нах. И бер санна, шена цхьа внимание хилийта гӀерташ, цхьа фантастика шуьйцуш хьа а вогӀий. Шена а хаьа цунна бакъдерг доций иза. Цунна гондахь болчарна а хаьа и бакъдерг доций. И стаг цхьаммо серьёзно ца хета иза, цхьанна цхьа а ладаме стаг ца хета иза. Цунах теша а ца теша цхьа а. Нехан бӀаьргаш тӀера, нехан дегнаш тӀера вужу иза. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна аьшпаш буьйцуш волу паччахь. Дела хьожур вац, Дала цӀанбийр бац къинойх, цаьрга хьожур вац, цаьрца къамел дийр дац кхаа стаге аьлла. Иза къанвелла волуш волу стаг ву, зина деш волу. Царна лазаме хир долу Ӏазап хир ду. Къанвелла волуш волу стаг ву зина деш. ХӀунда аьлча къанвелла волу стагехь шахӀват дац цуьнгахь. И цо и зина дар бахьана хӀун ду, шен и боьхалла цунна хилар ду иза. Иштта «وملك كذاب», харцдерг дуьйцуш волу паччахь ву иза. «وملك كذاب» ду иза. Харцдерг дуьйцуш волу паччахь ву иза. ХӀунда аьлча паччахь, тӀехӀоьттина волу стаг, кхидолу адам цунна муьтӀахь ду, цо харцдерг дийца цхьа а нужда яц цигахь. Нах цо Ӏехабан. ХӀунда аьлча ша верг цунна муьтӀахь ву, цунна куьйга кӀелахь ву, цо харцдерг дийца оьшуш хӀума дац иза. Цо и дийцар гойту, и стеган амал хилар и аьшпаш. «وعائل مستكبر». КхоалгӀаниг иза къен куралла еш волу стаг ву. ХӀумма а дан а дац, шен цхьа дума хӀоттайта гӀерташ лелаш верг ву. Иза вайн тахана юкъахь дерриг ду. Нах белорхьама аьшпаш буьйцуш берш хуьлу. Церан хьокъехь боху пайхамара: «ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم فيكذب. ويل له، ويل له». Ма дакъазалла ю аьлла маьӀна ду. Вайл иза жоьжахати чохь меттиг ю аьлла ду, жоьжахати ю аьлла а ду. Ма жоьжахати ю. къамел деш волчу стагана нах белабархьама шех харцдерг дуьйцуш. Долу хӀума дац цо дуьйцург, я доьжна хӀума дац цо дуьйцург, доцург ду, аьшпаш биттар ду. Ма даккха зӀе цунна иза боху. Цундела иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь даьржар ду иза аьлла. И аьшпаш биттар, и харцдерг дийцар къематдийнан билгалонех цхьа билгало ю иза. Иштта 22-гӀа йолу билгало шахӀадату зур, харц тоьшалла дар ду иза. Цундела Дала шен дика лайш буьйцучу хенахь хӀун боху: «Валлазина ла яшхӀадуна зур». Харц долчунна тӀехь тоьшалла ца до цара, харц долу хӀуманна тӀе ца хӀуьттуш. Тахана вайн замангахьа мел чӀогӀа даьржина ду харцдерг дийцар. И харцдерг дийца, харц тоьшалла дан нах лийца а луьйцуш. Пайхамар аьлла: «Инна байна ядай саӀа шахӀадату зур». Къематде дале хьалха харц тоьшаллаш хир ду иза аьлла. Иза даккхий къиношах ду иза. Пайхамар аьлла, ша даккхий къинош дийций шуна аьлла. АллахӀ Делаца накъост вар, ден-ненан муьтӀахь ца хилар, харц тоьшалла дар аьлла. Харц тоьшалла дар, харцдерг алар. Иза даккхий къиношах ду иза. Иза и нахана юкъахь тахана даьржина хилар, иза даккхий, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина йолчу билгалонашах ду иза. Иштта пайхамар йийцинчу билгалонашах ду 23-гӀа билгало. Пайхамар аьлла, къематде герга долуш даьржар ду нахана юкъахь шахӀадату зур, харцдерг дийцар, ва китману шахӀадатил хьакъ, бакъдерг хьулдар. Бакъдерг хьулдар. Бакъ тоьшалла, иза лечкъадар. Иштта 24-гӀа йолу билгало, иза касрату шухь, нахана юккъахь сутаралла яржар. Иза къематдийнан билгалонех ду. Пайхамар аьлла: «Инна мин ашрати саӀа». Баккъал а къематдийнан билгалонашах ду шуна. «Ан язхӀара шухь», нахана юкъахь сутаралла яржар. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, Бухарис, Муслимс дийцина долу: «Ятакъарабу заман», зама герга хӀуттур ю, герга хир ю. «Ва янкъусул Ӏамал», Ӏамал оьшур ю. «Ва юлкъа шухь», нахана юкъахь сутаралла хир ю. Да, сутаралла кхуссур ю царна юкъа, сутаралла юьллур ю царна юкъа. Цундела и сутаралла чӀогӀа вон гӀиллакх ду иза. ЧӀогӀа вон я амал ю иза, сутаралла пис хилар, сутара стаг ша дерг шена дезаш. Цундела и сутараллах ларвелларг, Дала боху: «Ва ман юкъа шухьа нафсихӀи», шен сутараллах ларвелларг, ша ларвинарг шен са, «фа улаика хӀумул муфлихьун», уьш декъала хилларш бу боху. Иштта аьлла пайхамар: «Иттакъу зулм», зуламах кхералаш. «Фа инна зулма зулуматун явмал къияма». Зулам дар, ахь маттаца дойла, ахь хьайн дегӀаца дойла, иза къематдийнан боданаш бу шуна. «Ваттакъу шухь», сутараллах кхералаш, бӀаьрмецигаллах кхералаш. «Фа инна шухьа ахӀлака ман кана къаблакум». ХӀунда аьлча шул хьалха хилларш эцу бӀаьрмецигало, эцу сутаралло хӀаллакбина шуна. «ХьамалахӀум Ӏала ан сафаку димаахӀум». Эцу сутаралло уьш бигна хьуна цӀий Ӏенадаре. «Вастахьаллу махьаримахӀум». Шайн Дала хьарам динарг хьанал дина цара. СубхьаналлахӀ. Иза тахана а долуш ду иза. Сутаралла дуьненан хӀума дезаш, тухий стаг воь, результат езаш, тухий стаг воь. И вер цхьаъ а бӀаьрга нахара тохар хӀума ца хета. Шена дуьненан дезаш долу цхьа должность хуьлийла иза, я ахча хуьлийла, и бохча хуьлийла иза, машен, цӀенов, герз хуьлийла иза. И шена хилчхьана бӀаьрга нахара ца тухуш адам доь. Эцу сутаралле бахьана долуш. Дала хьарам динарг хьанал доккху. Ахь и хьарам ду, ца мега аьлча, и дӀавала, и массара а деш дар бу, хьуна цхьа реза а воцуш вара ахь шега аьлча, и шена хьанал дан а гӀерташ. Цу хьарам долчу хӀуманна кхин цӀераш тоьхкуш, ша кхин цӀе тиллича цунна хӀума хийцалур долуш санна. Иштта, и сутаралла нахана юкъахь тахана яьржина ю. Массо а хӀуманна тӀехь сутара ду адам тахана. Иштта 25-гӀа йолу билгало, Иза عدم تحري الحلال وأكل الحرام. Иза хьанал дерг наха хоржур дац, хьарам дерг дуур ду. То есть ша дууш дерг я хьанал ду, я хьарам ду, цунна чот еш воцуш. Пайхамара аьлла: ليأتين على الناس زمان. Нахана зама йогӀур ма ю. لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام. Стеган бала хир бац ша доккхуш долчу даьхних, ша я хьанал даьккхина, я хьарам даьккхина. Иза цхьа а шеко йоцуш дан, вайн шина бӀаьргана хьагуш долу хӀума ду-кх иза. Вайн шина бӀаьргана хьагуш долу хӀума ду-кх иза тахана. Хьаннах яьккхича а, ша хӀуъу яьккхича а стагана бен башха дац, шен кара ахча деъчхьана хьарам-хьанал ца къестош. Но барт хаттам чӀогӀа хир бу. كل لحم نبت من سحت فالنار أولى به. ХӀора жижиг кхиийна долу хьарам долчу хӀуманах, хӀора жижиг хьарам долчу хӀуманах кхиийна долу. Хьарам дерг да дууш, цунна жоьжахати цӀе хьакъ ма ю боху. لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن خمس. Къематдийнахь адам ша долчу меттехь меттахдер ма дац, пхи хӀуманах цунах хатталц, церах цхьаъ пхиъанна хьахийна, وعن ماله من أين اكتسبه, мичара даьккхира цо и даьхни, وفيما أنفقه, мича дӀахьажийра цо иза аьлла. Мичара даьккхира, мича дӀахьажийра цо иза аьлла. Иза хьоьга Дала хоттур долуш ду. Мичара даьккхира ахь? Хьарам дарий ахь даьккхинарг, хьанал дарий ахь? Ахь даьккхарх пайда бац, ахь мича дӀахьажийра иза аьлла. Иштта Юсуф ибн Асбатера дуьйцу: إن الشاب إذا تعبد قال الشيطان لأعوانه. Жима кхиъна вогӀуш волу къонах и Ӏамал-Ӏибадат деш дӀаволавелча, шайтӀано олу шен гӀоьнчашка: انظروا من أين مطعمه. Хьовса, цунна яа хӀума мичара ю, цунна даар мичара ду. فإن كان مطعم سوء, цо юуш йолу хӀума вон елахь, хьарам елахь боху ду-кх иза, دعوه يتعب. Вита иза Ӏадда шен кӀадвалийта боху. ويجتهد فقد كفاكم نفسه. Иза дӀакъахьегайта аша цуьнга боху Ӏамал-Ӏибадат цо ярх. Цо кхачам бина шуна боху, иза кхин башха галваккха гӀерташ къахьега оьшуш дац шуна. إن اجتهاده مع أكل الحرام لا ينفعه. Цунна къахьегар хьарам дерг даа дууш цунна пайда бахьар бац шуна аьлла. Ӏабдуллах бин Мубарака аьлла: لأن أرد درهما من شبهة أحب إلي من أن أتصدق ب100,000 و100,000، حتى عد 600,000. Цхьа дирхӀам шегахь шеконе йолуш йолу, и хьа ца эца, иза гӀолехь ма хета шена боху, 100, 100 бохуша, 600 эзар сагӀина лучул. ХӀунда аьлча 600 тысяч рублей, масалан, если 600 тысяч долларов, хилийта хьан рублей, 600 тысяч рублей сагӀина лучул гӀолехь ма хета шена боху цо, 1 рубль шегахь шеко йолчул и хьаоьцучул, и юхатохал. Цундела и ду салафаш вай хьакъаьчна долу хӀума хӀун ду? Вайна 99% или 99, масалан, и хьарам ду аьлла убеждение вай ялахьа, ну, 1% и хьанал ду аьлла хетахьа, и жимма и хьанал хиларна тӀехь вай шеко хилча хьаоьцу вай. 50 на 50 хилча вай дийца а ца дуьйцу. Салафаш муха хилла, и хьанал долуш жимма и хьарам ду аьлла шайн шубха хилча хьадуьйцуш хилла цара. Тахана хьо иштта дӀаволавелча, хьо нахана, хӀун Ӏовдал хета, и хӀунда ца до, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш, хьуна хьехарш деш нах хуьлу. Хьарам долчух хьо ларвелча, хьарам дерг хьа ца эцча, наха ма до иза иштта, лелаха а деза вакъахь, лелахар дац, лелахар дац, хьо просто сутара хилар ду, хьо ризкъан тӀаьхьаваьлла хилар ду, хьо цу ризкъан лай хилар ду иза, лелахар дац иза. Лела ца хаар ду иза. Хьо лела хууш маца хуьлу, хьо АллахӀа бохуш дерг хӀун ду, пайхамар бохург хӀун ду, цунна тӀаьхьа воцуш тӀаккха ву-кх хьо лела хууш. Хьайга АллахӀа хӀун боху, элчано хӀун боху ца хууш хилчи, хьо тӀаккха Ӏовдал стаг ву, хьо лела хууш вац. Хьо шайтӀано шена луъучу агӀор ловзош ву. Цундела хьайна а ца хаьа, хьуна нахана хьехарш деш хуьлу хьо. Цундела салафаша хьарам долчух ларлуш хилла, шайн ма-хуьллу хьарам долчух ларвалар. И ду церан вайх схьакъастар. Иштта аьлла Вахб ибн ал-Вардас: «لو قمت قيام السارية ما نفعك حتى تنظر ما يدخل بطنك أحلال أم حرام». Хьо дӀа а хӀоьттина Ӏамал-Ӏибадат деш, гуттар а хьо цу чу воьлла, тобанаш санна ду хьуна цара еш йолу Ӏамалаш, хьо цхьаъ дӀа а хӀоьттина Ӏийча. Хьуна цо пайда бахьар ма бац, хьайн кийра доьдуш дерг хьанал ду я хьарам ду хьо хууш вацахь. Иштта Ибн Ӏаббаса аьлла: «لا يقبل الله صلاة امرئ وفي جوفه حرام حتى يتوب إلى الله تعالى منه». Дала ламаз къобалдийр ма дац стеган, цунна даг, цунна кийра хьарам хӀума а долуш, цо АллахӀ Деле тоба даллалц аьлла. Иштта Суфьяну Саврис аьлла: «من أنفق الحرام في الطاعة كمن كان طهر الثوب بالبول». Дала хьарам дина долуш долу, даьккхина долу даьхни ю и сагӀина луш волу стеган хьал муха ду шуна аьлчи, до хьад тӀекхетта йолуш йолу бедар, иза хьад царна цӀанъеш волчух тера ву иза. Тахана масане хуьлу, спорте воьду, кхечанхьа воьду, хьарам мел долчу ахча а доккхий, цул тӀаьхьа хьайна динчу благотворительный фонде ахча делла, вукхунахь делла бохуша, и хьеста а веш. Цунна и муха ду боху, цунна и сагӀа. Суфьяну Саврис, ахь хьайн бедар тӀе хьад тоьхна, и хьад царна юкъахь дӀайиллича цӀана ма ца лой иза? И тайпа хьал ду хьуна боху. Хи номай цӀанйийр ма яций хьан иза. «والذنب لا يكفر إلا الحلال». Къа хьанал долчу хӀумано бен дӀа ца доккху хьуна иза аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь дукха ду, дика ду, цхьаболу вай салафашкара, гӀенашкара гина, гӀенах гина цхьа дика стаг. Цуьнга аьлла: «ما فعل الله بك», хӀун ду Дала, хӀун дина хьоьх аьлла. Цо: «خيرا», дика ду, дика ву ша, «غير أني محبوس عن الجنة». Делахь ялсамане цу чу вахарх юхатоьхна ву ша, вихкина ву ша. ХӀунда? «بإبرة استعرتها فلم أردها». Цхьа маха, хӀума тоькуш волу маха, схьаэцнера ас нахера. Юха дӀалур бу аьлла. И юха дӀа ца белира ас цуьнга аьлла. Цундела хьарамчух ларвалар тӀаьхьа ду тахана. Ну, делахь пайхамар йийцина зама тӀекхаьчча шеко йоцуша, иза адамна башхалла хир яц, ша и муха доккху ахча, хьанал ду я хьарам ду. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.